Жигара даӀош бу шаьш арабаьккхинарг «Нохчийн къонах» проектан декъашхоша. Тахана рогӀера номинаци хилира церан Хьалха-Мартан кӀоштан военный комиссариатан декъахь. Кхузахь къонахийн тобан коьрта хьалхаяьккхина Ӏалашо йоьзнера комиссариатан белхан гӀуллакх кхочушдарехь. Герз довзарх, и вовшахдаккха, юха вовшаххӀотта, иштта турник тӀехь спортивный упражненийн корматалла гайтарх лаьцна. Цул совнаха кегийрхойн лаам хилира противогазах лаьцна дерриг довза а, хаа а. Церан омра реза хилла кхочушдира комиссариатан белхалочо. Иштта шаьш долчу хьошалгӀа проектан декъашхойн хазахетарца лецира вайн кӀоштан военный комиссариатан декъан хьаькам волу Хасханов Вахас. Муха настроение? Массанхьа могуш дуй? Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхин цкъа а шу марша догӀийла. Дала мукъалахь вай тахана хӀокху уьйтӀахь хӀара военкомат, хӀара территори шуна гуш ю. Цхьана а догӀун районехь вай санна догӀун условия яц, вай санна возможность яц, чтобы догӀун провести все мероприятия догӀун должном уровне. Цундела иштта шу хьадогӀур дуй хууш шуьга хьоьжуш Ӏаш вара. Вай Дала мукъалахь хӀинца тахана показ догӀун военной техники, разборка, сборка оружия, иштта догӀун мероприятие дӀахьур ю вай. ТӀаккха по ходу догӀун долуш долу вопрос иза хаза обговорить деш догӀун, дальнейший догӀун вай лелон дерг дан дезарг догӀун, хӀокху военкомат цӀарца догӀун, хӀокху агӀор долуш долчу хӀуманна догӀун, вай Дала мукъалахь догӀун внимание йийр ю, 100% вайга далуш долчу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха начальник РОВД-га Асланега телефон тоьхна иштта догӀун, кӀентий бара хьабогӀуш аьлла догӀун. Цуьнца а къамел хилла, цо шайн накъостий догӀун иза хьабохкуьйтур бу. ТӀаккха шайна хӀокху районехь еш йолу внимание главано, начальник РОВД велахь догӀун, муьлхха куьйгалхочо догӀун, шуна внимание йийр ю, яа йина, Дала мукъалахь догӀун, вовшан догӀун, накъостий долуш догӀун. Вай тӀаьхье беркате хин йолчу агӀор догӀун, дӀахьур бу-кх вай болх догӀун. Дала тӀаьхье беркате йойла догӀун. Массо а нохчичунна, массо а догӀун къонахчунна, бусалба дог-ойла волуш волу догӀун сага декхар ду аьлла хета суна догӀун, муьлххачу меттехь елахь мемориал догӀун, тахана Дала гӀазот къобалдойла, первый президент догӀун Чеченской Республики догӀун, Ахьмад-Хьаьжа догӀун, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан догӀун. Иштта вай мемориал ю, по линии Министерства обороны догӀун, при исполнении дайина бераш ду, вай шадерш иза тӀе а дахана церан, иштта догӀун меттиг гойтур ю вай шуна догӀун, Дала тӀаьхье беркате йойла догӀун. Иштта догӀун. ХӀара кӀентий бу догӀун. Вай первый президент уже ма ваьлла догӀун. Вай военком республики хилла волу догӀун, генерал-майор Цуев догӀун, цуьнца согласовать дина догӀун, округе телефон тоьхна, хӀоттийна ю вай догӀун, кху тӀехь къамел хьаьгначунна догӀун, Дела реза хуьлда аьлла лаьа суна догӀун. ТӀаккха хӀара вай юьрта, вай мехкан догӀун дозалла ду хӀара догӀун. ТӀаккха хӀара кӀентий догӀун, вай Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхина болу некъа тӀехь догӀун, достойно догӀун, уггар халчу хенахь догӀун чекхбевлла кӀентий бара, кхеран массеран доьзалш а бисина, дай-наной а дисина, йиша-ваша а дисина, уьш а массо а мероприятехь догӀун, кху метте хьа а богӀий догӀун, хаза возложение венков догӀун, иштта массо а мероприятие догӀун проводить деш ву территори тӀехь, районехь догӀун, вай глава догӀун волу Эдамиров Хьусен догӀун, хьавогӀий массо а меттехь догӀун, накъосталла деш догӀун, хаза нехан санна чӀогӀа догӀун, внимание еш ву меттехь догӀун. Цундела иштта вай массеран декхар ду аьлла хета суна тахана, аша арабаьккхина болу некъа тӀехь а догӀун, меттехь а даьхкина, хьовсар догӀун, шайн дагахь дерг алар догӀун, кху юкъехь догӀун, тешна бехкица догӀун, къиза байина догӀун нах бу, къиза дайина бераш ду, шиъ ваша а ву юкъехь догӀун, фамилия шуна гуш ю, иштта догӀун. ХӀумаш ду хӀара. Тахана хьалха Дела, шолгӀа хӀара нах бахьана долуш, вай Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, хӀара санна болу кӀентий бахьана долуш, дуккха а догӀун сотрудникаш байина догӀун, военный нах байина догӀун, хӀара таханлера дийна догӀун, вай кхачо гӀерташ, тӀаккха тахана хӀокхуьнан нийса мах хадийна, Дала, пайхамар бохучу некъа тӀехь вай дӀа ца дахча, вай лелош дерг доху нийса хир дац, Далла хьалха, доьзал хьалха, юьртан хьалха, махкан хьалха, массо а стаг жоьпалла хир ву. Цундела шу тӀекхуьуш кӀентий ду, шу къонахой ду. ТӀаккха вай хьалха вовшахкхетча, вай къамел юкъе дера, къонах, ша волуш волу доху, нохчий бусалба къонах, в первую очередь доху, действительно доху, бакъдолуш дуй, шен доьзалехь къонах хила веза. ТӀаккха шен хӀусамехь лерам хир бу цуьнан, лулахь лерам хир бу цуьнан, юьртахь лерам хир бу цуьнан доху, къонах хила доккха доьналла доху дезаш хӀума ду, собарца, гӀиллакхца, гӀуллакхца доху. Иштта дӀадоьдуш ду и хӀума доху. ТӀаккха вай район Дала мукъалахь доху, хаза СаӀид доху, второе место яьккхина доху, паччахьо хаза декъал вина доху. ХӀара вайн доккха дозалла ду. ТӀаккха тоийта бергал бакъдолуш доху, хӀо юьртахь шуна хьалха яьлла массо а мероприятехь участвовать деш, накъосталла деш, соьга олий, главвраче олий, кхечуьнга олий, массаьрга доху, накъосталла дахьара олий доху, иштта хӀуманна доху, гӀо юкъехкан лелаш ю. Цундела массарна, шуна, царна Дела реза хуьлда аьлла лаьа суна доху тахана. Паччахьо доху тӀедиллина декхар Дала мукъалахь вай массара достойно вай Ӏаш долчу меттехь цӀена, оьзда, гӀиллакхе ваьш нохчий дуй диц ца деш доху, муьлххачу хӀуманна тӀехь доху, ваьш доху, нохчий дуй хууш, бусалба нах дуй хууш доху, вайн лелчахьана массеран вай тӀаьхье беркате хир ю аьлла дог теш ву со, хӀунда аьлча шу тахана республике дӀадахча аша целый район доху, где проживает 137 тысяч населения доху, представлять еш ю аша, тӀаккха Дала мукъалахь доху, шу дог-ойла доху, бусалба ю, шу дог-ойла доху, къонахчун санна а ю, тӀаккха цунах доху, дикачу агӀор доху, Дала мукъалахь результат хир ю, тхо уже девлла шу яхь, юьхь, доьналла, къонахалла бохуш долу хӀуманна доху, гӀо юкъехкан доху, латтош кӀентий ду, Дала мукъалахь, Дала шу доӀина жоп лур ду, вай шавикки доху, вай хӀо махкахь мел вехаш волу бусалба стаг Дала мукъалахь юьхькӀай хир ву доху. Дала барт цхьаъ бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла доху. Территори шуна гуш ю, хӀара йоккха территори ю хӀара доху. Маршо, муха ситуация? СаӀид, хӀинца хӀара призывной пункт ю, чу йодуш. ХӀинца хӀо меттехь вай все граждане призывного возраста доху. От 17 до 27 лет доху. Болуш болу доху. Нах год исполнения 17 лет дуьххьара учёте вуьтуш, хӀо метте чу богӀу, хӀокху меттехь председатель призывной комиссии, члены комиссии, церан шайн обязанность йолуш, хӀо меттиге чохь доху, принимает решение доху. ХӀо метте сехьа чохь медкомиссия ю, хӀо метте чохь доху, хьан чу йодуш. Все врачи присутствуют, все условия созданы. Как в других субъектах Российской Федерации, если нас будут призывать, у нас тут всё соответствует, все условия созданы. Кху чохь ша болу специалисташ бу, массо а меттера доху, Итум-Калинский, Шаройский, оцу агӀор доху, кхо населённый пункт, кху Мартан тӀехь чекхбовлуш бу бераш. Цундела здесь все врачи присутствуют. 100% должном уровне вай призыв ян йиш йолуш нах ду вай доху. Вот все по кабинетам шуна гуш ю-кх доху, окулист, стоматолог, там, нейропатолог, хирург, старший врач, вот, хӀо метте чохь вес, рост, шадолу хӀума ду, стоматологический доху, кабинет ю, кресло ду, шайла условия ю, инструмент ю, специалисташ бу. Вот здесь вот зрение проверяет окулист, хуьлу кху чохь Ӏаш доху. Иштта шуна ма-гарри доху, хӀара хӀумаш, иштта вай юьртанна а, махканна а юьхькӀам болчу агӀор хӀара доху, хьадахьаш хӀума ду-кх хӀара доху. Цундела достойно вай бераш доху, служить дан йиш йолуш ду, дӀадахийта йиш йолуш ду, для этого доху. Наха бина болх бу кхузахь доху, теттан расходаш еш доху, къа а хьоьгуш доху. ТӀаккха мичча хенахь доху, округера йогӀуш хуьлу, комиссия гӀаланаш богӀуш хуьлу, Москва генштабера богӀуш хуьлу, муьлхха хӀо республике хьавеана волу доху, проверяющий, в первую очередь, вай Мартан хьавалуш, хӀунда аьлча это показательный объект доху. Иштта доху ситуация ю. Ва, цхьа хӀума хаьттар лаьа суна. Объект шайла условиш йолуш хилар ма ца тоьй, цунна дола дан да ца хилча. шен на месте волу начальник, ша на месте хилар, цо еш йолу терго хилар, вай хийла дукха меттигашкахь хила а хилла, хӀара санна йолу цӀена меттиг юьтахь, тем более цӀена долуш меттигаш кӀезиг ю объекташ, тем более. ТӀаккха ша долу цу тӀехь къахьоьгуш волу ша болу болх, ахь бойуш болу болх бу, Дела реза хуьлда. Районан юьхьӀаьржа бу кхин. Район хилла ца Ӏаш махкана, хӀунда аьлча ахь ма-аллара, вай республике боцурш кхуза хьаоьхий хууш ду, тӀаккха тем более. Дела реза хуьлда. Дела реза массарна хуьлда. Ши бӀаьрг дӀакъевлина хила беза шуна. Ши бӀаьрг? А, ну, за это буьтий вай уьш? Дуьххьара девашаш. Гуш дац. Дуьххьара девашаш биллина битан хӀума да. Чу ши куьг тосий хӀокхуза. Йо, хьаяккха ца вуьйш, ца вуьйш? Хьаяккха ца вуьйш, просто и дича тоьар ду. И дӀакъовлина хилар бахьана. ДӀакъовлина хила езаш ю. Команда сразу газа моя сразу. А секунд хьаьрдиш ду-кх, дуй? 4 секунд. 5 секунд. Ну. Да. Иштта, иштта, иштта. ЧӀогӀа ийза ца еш. Хьажа мегар дуй? Да, мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Тахана шу тӀекхаьчча, рогӀера номинаци ю. Военкоматехь герз дерг, техникаца дерг довзар. Тахана шуна кхузара инструкторша довзуьйтур ду, герз муха лело деза, разобрать муха дан деза, гӀовш муха таса деза. ХӀора участникан Ӏалашо ю тахана и нийса гӀовш таса хаар. Цундела массаьрга гайта а гойтур ду, хӀораммо шена хетачу барамехь хан царна билгал а доккхуш, оценка хӀоттур ю. Массеран Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. А, давай. 55. А, и? ДогӀу ю. Шинний цхьаьна велар, 1 секунд. Цхьа велар кху ши до. Цхьа ву. А, ну, Ислам, вари? По-моему, 56, ну. Лаьшша, когаш скрестить бийр бу вай, лаьцна, лаьцна. Хуьлий, когаш лаьцна ца беш. ЧӀенга тӀекхача, ас турник тӀекхочуш тара ю аш чӀенга. До конца хьал ца дав зачитывать йийр яц шуна вай, детта лош и хӀумаш лелача, иза йийр яц вай. А, ягар йийр ю? Ягар йийр ю. Раз, два, босс, молодец. А. Всё, по списку. До конца вагӀа волаш. ВагӀа. Пять, шесть, вагӀа. Восемь, девять. Дала дукха дойла шун. Аха дика разминка йинчу тера ду. Яли. Меттиг болу. Вай бина болу болх реза хилла шу? Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана вай долчу хьошалгӀа еана вай мероприятие юй хууш ду хьуна. Вай Урус-Мартан район ду, председатель ду по правам человека, иштта лоьма а ву, вай ду хьуна гергара саг ву, накъост ву, лерам болуш саг ву, харц дерг, бакъдерг аьлла хӀоттийна вопросна, нийса дерг ду хьуна. Нийса долчу агӀор, муьлхха саг новкъа воккхур ву, шу новкъа а ваьккхина, юьртахь, махкахь боккха лерам болуш кӀант ву. ТӀаккха тахана лоьма оха динарг, дийлинарг ас вкратце хьуна объяснить дира ситуацию. Акхара герзанца дерг, военный объект, территории, ознакомление ду хьуна с личным составом, кхузахь беш болу болх, некъ, тӀаккха вай тӀедогӀуш долу бераш, уьш цаьрца беш болу болх, по медицинской части ду хьуна, массо а агӀора ду хьуна, кхузахь йолуш йолу условина ду хьуна, схьайда бераш реза хилар моьттуш ву со ду хьуна. ТӀаккха ахь лелош долу хӀума цӀенна даггара хилча, цунах дикачу агӀор ду хьуна результат хуьлу. ТӀаккха вай паччахьо юкъаяьккхина ду хьуна программа ю хӀара ду хьуна, къонах бохуш программа, оцу тӀехь ду хьуна болх беш схьайда. ТӀаккха цу тӀе ду хьуна должен внимание ду хьуна, 100% внимание еш ду хьуна, вай глава волу ду хьуна Айдамиров Хьусен ву, цуьнан гӀоьнча тоийта замаш берш ду хьуна. Массо а агӀора вай ницкъ кхочу барамехь кхара накъостий долуш, хӀорш вай накъостий болуш ду хьуна. Иштта беш болх бу хӀара ду хьуна, ткъа схьайдига а аьлла, хӀо кӀенташка а аьлла, хӀо военкомат цӀарца, хӀо уьйтӀахь дерг а, муьлххачу меттехь кхарна оьшуш долу гӀо-накъостал хир ду аьлла ду хьуна. Иштта хӀума ду, Дала тӀаьхье беркате а йойла, Дала барт цхьаъ бойла, Дала мукъалахь ду хьуна. ХӀара конкурс ю-кх хӀара, юй схьа конкурс, тӀаккха кхечу районашка хьаьжча, хӀара вай район Дала мукъалахь ду хьуна первое местехь хир ю аьлла дог тешна ву, Дала мукъалахь. Иштта и хӀума ду, тӀаккха вайна ма хаьара, вай паччахьо вайна тӀедиллина декхар да, Дала мукъалахь вай ду хьуна, любой ценой ду хьуна, достойно чекхдоккхур ду, ца даьккхича вайна мегар дац, тӀаккха Урус-Мартановский район даиманна шен ницкъ кхочу барамехь ду хьуна, гӀиллакхца, гӀуллакхца, оьздангаллица, муьлххачу метте дӀавахча а лерам болуш ду хьуна, вай вежарий, вай дай лелла мохк бу хӀара ду хьуна тӀаккха. ХӀорш кегий нах бу, кхарах хӀоьттина дуккха а хӀума ду. Ас сайн къамелехь а элира, йоккха уьйтӀахь ду хьуна, вай дуьххьара вовшахкхетча а элира. Нохчий къонах бохуш долу дош, и чӀогӀа мехалла ду, деза ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай кхарах массара дог тешна ду-кх вай ду хьуна. Кхара вай юьхьӀаьржа хӀиттийна дац хӀорш ду хьуна. ЦӀена даг тӀера арабаьккхина некъ болуш ду хьуна. Лелаш хӀара кӀентий бу ду хьуна, кхарна хьалаваьлла лелаш. СаӀид ву, оцу ницкъ кхочуш Дала ша тӀаьхье беркате а йойла, СаӀид, хьуна, шуна массарна а Дела реза хуьлда, билггал бакъдолуш уггар халчу хенахь дуьйна волавелла СаӀидца ду хьуна. Шен балхаца а, некъаца а кхунах результат гайтина. ТӀаккха и вайн доккха совгӀат ду, доккха дозалла ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, реза хуьлда шуна, везан Дела. Иштта хӀума ду, СаӀид. Тахана «Нохчийн къонах» проект декъашхой тӀекхаьчна рогӀера номинаци яра военкоматехь долу хьал довзарца, герзанца дерг, шадерг довзарца. Тахана хӀокхузахь хьан боьллуш хаза нехан санна чӀогӀа доккха накъосталла деш, хӀоранна а, хӀора декъашхочун герз а довзийта, военкоматца доьзна мел хила дезаш дерг хаа хаийта. И Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь вай махкахь яхь йолуш, майра а болуш къонахий хуьлур бу аьлла вай тешна ду. Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь, Дела реза массарна хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Дала барт цхьаъ бойла.